Five TV presenta A la Mano. Por cortesía de Hola amigos, sean bienvenidos a su programa A la Mano. Hoy en Salud y Belleza tenemos las caries en niños y en Hecho en Casa haremos un delicioso pie de limón. También en su segmento Emprende tenemos Emprendiendo en la Música. Y en próxima parada tenemos una visita a Plaza Guayarte y también a las Cascadas de San Mateo. Empecemos. Bienvenidos a nuestro segmento Salud y Belleza. El día de hoy tocaremos un tema muy importante como es la prevención de la caries en los niños con el doctor Andrés Intriago. Hola, ¿qué tal querido público? Bienvenidos a otro programa A la Mano. En esta ocasión me encuentro en Implan Estudios, donde hablaremos con un especialista sobre la prevención de caries y el cuidado de la higiene bucal de los niños. Acompáñenos. Y bueno, aquí nos encontramos con el doctor Andrés Intriago, especialista en odontología y cirujano protésico quirúrgico. ¿Qué tal, Andrés? ¿Cómo estás? Un gusto, amigo. Un placer poderte tener aquí en mi consultorio. Muchísimas gracias, doctor. ¿Por qué es importante que los padres lleven a sus hijos al odontopediatra? Es muy importante por el desarrollo y el crecimiento de las unidades dentales y a su vez de las maxilas, para que el proceso de crecimiento vaya acorde y vaya en base a un estudio de un profesional, porque si no hay este acompañamiento de un profesional pueden haber muchas complicaciones que en un futuro pueden repercutir mucho en la parte facial del paciente. Pregunta, doctor, como un mal crecimiento de un diente, por ejemplo. Un mal crecimiento no solo tanto de un diente, sino también de un maxilar. Puede ser un paciente, un niño que, como podemos ver en la actualidad en la calle, a personas que son muy prognáticos, que tienen una mandíbula muy desarrollada. Entonces no fue acompañado ese crecimiento. Y para eso existe el odontopediatra. El odontopediatra, ¿qué es lo que hace? Visualiza, estudia, analiza el caso y deriva al especialista que vendría a ser una ortodoncia que se llama ortopedia. Ortodoncia y pedia de pediatría, que nos ayuda al niño, obviamente, a ir desarrollando poco a poco, estimulando el crecimiento del maxilar, acompañándolo para que así, ya cuando tenga 15, 16, 17, 18 años, ya tenga un crecimiento, un desarrollo natural, armónico, que se pueda familiarizar. ¿Y cada cuánto tiempo debe hacer una cita el niño? ¿Cada cuánto periodo de tiempo? Cada 3 meses es lo ideal, ¿sí? Para ver el acompañamiento, para ver si no hay una patología. Recordemos que una patología encontrada, diagnosticada a tiempo, puede salvar una vida. Tengo una experiencia de una niña de 7 años que presentaba una tumefacción a nivel del paladar, y por un hallazgo tomográfico y un diagnóstico oportuno, porque solo vino por una limpieza, claro, en compañía de otra colega que es odontopediatra, pudimos detectar un cáncer, el cual fue nucleado a su debido momento, y así hoy en día la bebé puede gozar de una salud. Por eso es que es importante a veces hacer un chequeo, no solamente porque te duele algo, sino que también porque a veces uno nunca sabe qué es lo que tiene, ¿no? Exactamente. Es muy importante acudir al profesional para que el profesional, en base a imágenes, a exámenes complementarios, pueda tener un panorama claro de lo que tiene tu cavidad oral. Cuando un niño ya crece, tiene sus dientecitos y todo, ¿qué pasta usted recomienda, doctor? ¿Con flúor o sin flúor? A ver, eso de las pastas me gusta hablar claro. Hay muchas pastas, muchas marcas y hay mucho comercio. ¿Sí? A mí me gusta
Cada pasta es para cada individuo, para cada patología, para cada dolencia, para cada dentición. Hay pastas que son para encías, Claro. pastas que son para la sensibilidad y así hay un sinnúmero de pastas. Entonces, va a depender mucho del paciente. Entonces, primero nosotros abordamos al paciente, hacemos un diagnóstico clínico, verificamos las encías para ver cómo están, si hay encías sangrantes, y luego a eso podemos determinar Dar una decir, recomendación. cuál es la pasta Claro. indicada. Y familias, que se viene el reingreso a clases, que busca mochila, que todas esas cosas. Para usted, ¿qué lunch sería el ideal para los niños para evitar lo que sería el crecimiento de caries, etcétera, o cualquier tipo de enfermedades? Sería una dieta muy sana, una dieta vegetal y que sea baja en azúcares, baja en grasas y que no tenga preservantes ni colorantes, nada de esos cachitos. Vivimos en un país muy rico en frutas, en vegetales, eso sería lo ideal hasta para el desarrollo y crecimiento de cada paciente. Muchos profesionales recomiendan a los padres de familia de que traten de darle a los hijos comidas que no tengan tanta azúcar, porque eso es lo que hace el crecimiento de caries. ¿Es eso cierto? Sí, es verdad, es verdad. A ver, el azúcar es buena para nuestro cuerpo, pero obviamente recordemos que los niños no tienen una correcta higienización. Y a veces los padres somos muy descuidados también, Claro. en no estar pendientes de cómo se están cepillando. Entonces es mejor evitar este tipo de ingestas de azúcares para prevenir de que no consiga un proceso carioso. Doctor, ¿qué recomendación usted le da a los padres de familia para que sus hijos se les haga un hábito querer lavarse los dientes después de cada comida? Lo mejor, técnica mostrar y hacer. Vamos al baño, nosotros mismos nos cepillamos con él. Un abrazo de parte de quien te habla, Andrés Empleado. Estás aquí en mi casa. Bueno, eso ha sido todo por hoy. Muchísimas gracias, doctor Andrés. Espero tenerte en un futuro para hablar de ciertos otros temas, que es muy interesante. Y continuamos con el siguiente segmento. ¿Y qué tal, Génesis? ¿Qué tal te pareció este reportaje? Realmente me pareció súper fascinante todos los consejos que nos dio el doctor. Y además importantes, porque nos ayuda a la prevención de las caries de nuestros niños. Y bueno, es momento de irnos a una pausa comercial, así que nos vemos en el siguiente segmento. Ya regreso. Inicio de espacio publicitario. En Mueblerías Palito, somos excelencia en muebles desde 1958. Salas, comedores, dormitorios, complementos. Crédito directo, sin entrada, sin garante. Solo con tu cédula hasta 30 meses plazo. 20% de descuento con todas las tarjetas de crédito. Y diferido a 12 meses sin intereses. 25% de descuento en pagos en efectivo. Los muebles que te mereces están aquí. 5 locales para ti. Gómez Rendón y la 16. Alborada primera etapa, diagonal a Super Éxito. Vaquerizo Moreno y Junín. Mole El Fortín, Río Centro Sur. Activa tu crédito ahora, llamando o mensajeando al 098 6644 234. Mueblerías Palito, excelencia en muebles. Finaliza espacio publicitario. Estamos de vuelta. Seguimos con nuestro segmento Hecho en Casa. Hoy vamos a preparar un rico pay de limón. Veamos. Bienvenidos amigos a este su segmento de Hecho en Casa. ¿Qué tal, Jenny? ¿Cómo te va? Muy bien, te cuento que vamos a realizar un pay de limón con ingredientes fáciles y sencillos de conseguir, Gaby. Así parece que es una receta bastante económica que nos va a permitir quizás quitarnos ese antojito de medianoche, compartir con nuestros familiares, nuestros amigos y por qué no con nuestra pareja. Así es. Pero cuéntanos, ¿qué se necesita para esto? ¿Qué ingredientes vamos a usar? Bueno, te cuento que vamos a necesitar un paquete de galletas, pueden ser Ducales o María, leche condensada, crema de leche, azúcar, 2 limones para zumo y 1 limón para ralladura. Y obviamente las medidoras y una batidora. Pero bueno, vamos a empezar, ¿qué te parece? Porque yo no sé usar esto y me interesa mucho. Por supuesto que sí, te voy a guiar para poder realizar el pay de limón. Así es, empecemos.
ya nos recogimos el cabello y ya estamos listas, ready para este pay de limón. Cuéntanos cuál es el primer paso. El primer paso es triturar las galletas. Puede ser en una trituradora En o una en una licuadora. licuadora si es que no tienen la trituradora. Ahora sí, vamos. Bueno, ahora sí, yo me hice cargo de la galleta triturada, la voy a pasar a un bol, mientras que tú, ¿qué vas a hacer, Jenny? Yo voy a coger 200 mililitros de crema de leche y pasarlos a este bowl. Que serían 2 cucharadas de esas grandes, ¿verdad? Así es. ¿Y qué más Y se le va a añadir? también una cucharadita de azúcar. Y luego de eso, ¿qué vamos a hacer? Proceder con la batidora a mezclar. Bueno, ahora que ya tenemos nuestra crema de leche batida, le vamos a agregar unas cuantas gotitas de limón. También le vamos a añadir un poquito de leche condensada para darle sabor. Y ahora sí, a mezclar de nuevo. Bueno, ahora sí, ya tenemos nuestra mezcla preparada. ¿Qué toca? Ponerle a nuestra galleta triturada el zumo de 2 limones. Eso ya es para finalizar y comenzar a preparar, a armar, emplatar, como dice ella, nuestro pay de limón. ¿Cómo se emplata, Jenny? Explícanos. por favor. Bueno, vamos a proceder a poner nuestra galleta triturada. ¿Armar capas o cómo? Así es, armar capas. ¿Ya? Obviamente aplanando. Luego de la capa de galleta, le vertimos una capa de nuestra mezcla. Ahora seguimos con nuestra siguiente capa de galletas trituradas. Y vamos armando capa por capa hasta que llegue al top y se vea súper bonito. Bueno, ya una vez armadas todas nuestras capas del pay de limón, ¿cuál es el toque final, Jenny? El toque final es ponerle ralladura de limón. Para que se vea más bonito y tenga un toquecito ahí, un sabor Ajá. rico. Bueno, hemos llegado a la etapa final y ahora vamos a degustar a ver qué tal nos queda. La hora de la verdad. A ver, vamos a probar. Le doy el visto bueno. De verdad, una receta muy recomendable para toda su familia, para sus amigos, su pareja. Más que todo con ingredientes fáciles y accesibles de conseguirlo. Así es, amigos, no se olviden de seguirnos en nuestras redes sociales y también compartir más recetas que nosotros queramos hacer con ustedes o Dándole ideas. like al video y también dejándonos en los comentarios recomendaciones de qué temas quisieran ver en nuestros próximos videos. Así es, esto fue Hecho en Casa, amigos. Hasta la próxima. Qué delicioso postre, ya sabemos cómo hacerlo. Y en nuestro siguiente segmento, Emprende, vamos a ver cómo se emprende en el arte de la música. Veamos. Hola a todos, esto es Emprende y el día de hoy me encuentro junto a Javier Espinosa, cantante, músico e integrante del grupo Voces y Silencios. ¿Cómo estás, Javier? Hola Anthony, estoy bien, es agradable estar aquí, así que chévere. Bueno, te agradezco que hayas aceptado mi invitación. Primero que nada, cuéntanos cómo llegó la pasión a la música. Bien, bueno, yo diría que empezó desde que era muy pequeño, primero en cosas mundanas. Por ejemplo, siento que a todos nos gusta la música, obviamente, hasta cierto punto, ¿no? De películas, series, y me decía, chévere, pero bueno, siento que en mi caso fue escalando poco a poco. Por ejemplo, mi hermano mayor, él empezó a tocar guitarra y después piano, y él me decía, ay, ven a cantar conmigo mientras yo toco, y así. Entonces me di cuenta que me gustaba mucho y que bueno, tenía algo de talento ahí que quería cultivar y quería mejorar, porque eso, me gustaba mucho cantar y quería poder hacerlo mejor. Pero por mi lado siempre fue un hobby, hasta que me gradué del colegio
Y bueno, antes de eso estuve en algunos coros, porque sí era algo que me gustaba, pero nunca lo vi más allá. Entonces me gradué del colegio y me tocó escoger una carrera que sí me gustaba, pero después me di cuenta que me consumía mucho tiempo y que lo que yo realmente quería hacer era dedicarme a la música, así que bueno, después me boté de la carrera para poder estudiar música y dedicarme a eso de lleno. Bueno, estoy seguro que la gente quiere saber cuál es esa carrera a la cual te botaste, pero primero que nada cuéntanos en cuál estás actualmente, ¿qué sigues? Bueno, actualmente estoy estudiando composición musical. Eso. ¿Y en qué consiste? ¿De qué trata? Bien, bueno, como el nombre lo dice, es para componer música. Pero bueno, ¿qué es componer música? Mucha gente por lo general piensa que solo es música que va a sonar en la radio o canciones así. Sin embargo, la composición musical va más allá, involucra todo esto de la música para películas, videojuegos, comerciales, todo lo que tiene que ver con música, no solo como canciones de la radio y cosas así. Pero bueno, también es algo que me gusta y que me gustaría adentrarme más en el futuro. Bueno, por otra parte, sabemos que eres parte del grupo Voces y Silencios. ¿Qué nos puedes comentar sobre eso? En Voces y Silencios somos un ensamble vocal, que bueno, un ensamble vocal es como un coro, pero algo más reducido. Y bueno, eso, hacemos conciertos. Por lo general hacemos conciertos temáticos, por ejemplo, de Navidad, de música popular latinoamericana, música sacra, ese estilo. Bueno, les comento que tuve el grato placer de escucharlos a ellos en 2 ocasiones, pero en este momento nos gustaría a todos poder escucharte a ti, así que, ¿qué nos ofreces? Como solista. Claro. Bueno, voy a tocar una canción que por lo general a muchas personas les gusta cuando canto solo, que es un bolero, Sabor a mí. Tanto tiempo disfrutamos de este amor, nuestras almas se acercaron, tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida, doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar, pasarán más de 1000 años, muchos más, yo no sé si tengo amor, la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí, sabor a mí, sabor a mí. Wow, realmente demasiado bonita la canción y la forma en la que la interpretas. Bueno, como actualmente estás trabajando y estudiando en composición, Sí. ¿estás en un proyecto actualmente? ¿Qué? ¿De composición? Claro. Bueno, como la carrera me exige también componer, cada semestre tenemos que hacer cierto número de composiciones, recién me estoy adentrando a esto. Creo que en el pasado muchas veces he compuesto pequeñas partes, pero creo que siempre me ha costado como terminarlo. Entonces me gusta que esta carrera como que me impulsa, obviamente me da las herramientas para poder ser más efectivo en poder hacer canciones y bueno, también más efectivo en transmitir lo que quiero transmitir. Entonces sí, hasta ahora ya tengo un par de composiciones y me gustaría en el futuro componer más y bueno, encontrar también mi identidad como artista solista, porque hay muchos géneros que me gustan y que me gustaría explorar y bueno, creo que es un camino hasta que tú encuentras exactamente lo que quieres sacar. Entonces eso, sí. Estoy seguro que todos estamos ansiosos porque saques tu música y poderla escuchar en las diversas plataformas, además de ver tus próximos proyectos. Te agradezco nuevamente por haber aceptado mi invitación, Javier. Gracias a ustedes por invitarme y por la entrevista. Nos vemos en la próxima, no se olviden de seguirnos en sus redes sociales que aparecerán aquí abajo, y esto fue Emprende.
Nos iremos a unos cortes comerciales, pero siga con nosotros, ya volvemos. Inicio de espacio publicitario. Finaliza espacio publicitario. Ahora en nuestro segmento Próxima Parada visitaremos la Plaza Guayarte. Veamos. Hola y bienvenidos a este tu segmento Próxima Parada. Hoy nos encontramos aquí en Guayarte, pero cuéntame, Cristian, ¿qué vamos a encontrar hoy? Así es, Valeria, aquí nos encontramos porque vamos a mostrarles a ustedes las distintas galerías de arte que ofrece esta plaza, también los distintos restaurantes y bares en los cuales pueden acudir con sus amigos y familiares y disfrutar unos buenos momentos. ¡Vamos! Guayarte fusiona de manera armoniosa el arte urbano, la gastronomía y la cultura en sus diversas manifestaciones, convirtiendo el lugar en el nuevo sitio icónico de Guayaquil. Entrar a Guayarte por cualquiera de sus dos accesos es respirar y vivir arte. Los murales tan solo representan una parte del trabajo pictórico que se exhibe en este espacio construido en 7.000 metros cuadrados y que une a través de un puente zigzag a la avenida Carlos Julio Arosemena con Urdesa. Guayarte en sí mismo es una experiencia. Los murales, el arte, las propuestas, las figuras de origami que se pueden ver desde el puente de zigzag y que se levanta lúdicamente sobre el estero, y la música hacen de este espacio un lugar único, lleno de experiencia integral en la que la cultura artística también se fusiona con la gastronómica. La plaza posee 22 locales del lado de la avenida Carlos Julio Arosemena y 24 del lado de Urdesa, en su mayoría con ofertas culinarias extensas, variadas y al alcance de todos. Comida rápida, bowls con variedades de carnes y vegetales al estilo saludable, pastas, carnes al grill, entre otros. De domingo a jueves la atención de los locales es desde las 12 hasta las 23 horas y viernes y sábado de 12 hasta las 24 horas. Para quienes no quieren perderse de la brisa del estero en las mañanas, la plaza ofrece atención en sus cafeterías desde las 10. Los domingos, desde las 17 horas, hay propuestas de eventos para niños y los locales se enfocan en este grupo. Guayarte se toma la noche y aunque se habla de que es un espacio para un grupo más joven, en realidad la plaza se abre a todas las edades. Es una experiencia multitarget, con diversión para toda la familia. Entre contenedores, arte y gastronomía, este nuevo espacio invade la ciudad con una propuesta diferente que busca que la ciudadanía se conecte con el arte urbano. Guayarte enciende la ciudad para que sus visitantes vean a este espacio a través de la mirada de los artistas que participan en él, incluyéndolo como un nuevo ícono de la perla. Bueno, Dome, y así concluimos este recorrido a través de esta popular plaza de Guayaquil. La verdad es que fue un recorrido emotivo, divertido y hasta entretenido. Así es, Karen, pero ustedes no olviden seguirnos en nuestras redes sociales que aparecerán aquí abajo. Además, compartir, darle like y suscribirse. Con nosotros será hasta una próxima ocasión. Nos vemos. Qué lugar interesante para salir con la familia, con amigos o a comer simplemente. Así es, bueno, a mí me parece un lugar muy bonito para pasar también con los amigos, como decías. Hay muchas opciones para disfrutar gastronómicamente, pero bueno, te cuento ahora que nos vamos para San Mateo, así que veamos el reportaje. Hola, ¿qué tal, querido público? Bienvenidos a otra aventura de Próxima Parada. En esta ocasión me encuentro en las Cascadas San Mateo, que se encuentra en la provincia de Bolívar, Cantón Las Naves. Muchos turistas vienen por sus enormes cascadas y sus piscinas naturales. Acompáñenme a conocerlas. ¡Vamos!
Para llegar al complejo partimos desde la ciudad de Guayaquil, por la vía Juján-Babahoyo. Después de 2 horas de recorrido, una vez hemos llegado a la entrada de la parroquia Zapotal, es donde se encuentra el desvío para ir al cantón Las Naves. A lo largo del camino encontrarás letreros que te irán indicando las distancias de cada cantón. Una vez hayas llegado al cantón Las Naves, iniciamos el camino por el malecón, que está al cruzar el puente. Una vez cruzado el puente, se encontrará una vía de lastre, que se debe recorrer en un tiempo estimado de 20 a 30 minutos. Es la vía que llevará a las cascadas. El complejo ofrece 9 cascadas, 3 piscinas para niños y una piscina para adultos. Cada una de estas piscinas se encuentran por debajo de las cascadas, lo que conlleva a que estén llenas de aguas naturales. También tienen un patio de comidas donde ofrecen platos típicos como guatita, encebollado, tilapia frita con arroz y menestra y otros sinnúmeros de platos. ¿Cómo así decidiste venir a Cascada San Mateo? Porque me gusta la aventura, me gusta viajar, conocer más de nuestro país. Has viajado mucho por lo que veo, ¿no? Sí, me encanta la sierra. ¿Y volverías a este lugar de nuevo? Uf, 1 y 1000 veces. ¿Qué es lo que más te gusta de este lugar? La aventura, porque estuve hasta allá mismo, hasta el túnel de allá adentro, me encantó, me bañé, me fascinó. ¿Y la comida qué tal te parece? Riquísima, tilapia frita, mi comida preferida. Aparte de las piscinas y lo que serían las cascadas, ¿qué otras actividades tiene el complejo? Bueno, San Mateo les ofrece, como ustedes ya vieron, son 9 cascadas, son 3 piscinas para niños, una piscina para adultos, tenemos una cancha de vóley, tenemos senderismo, tenemos lo que es camping y zona de hospedaje. ¿Qué precio tienen las entradas? Las entradas de adultos son $3, de los niños de 2 a 10 años es $1. ¿Y los horarios que recibe a los turistas? De lunes a viernes de 8 a 5 de la tarde, sábado y domingo y feriados desde las 8 hasta las 6 de la tarde. Una recomendación que te puedo dar es que si eres de otra provincia, descargues la app Google Maps. Una vez estando dentro de la app, buscas Cascada San Mateo y el GPS te ayudará a conseguir la ruta más fácil y rápida. Y es así como damos por finalizado nuestra aventura en las Cascadas San Mateo. La verdad es un lugar muy bonito, muy lindo para pasar en familia, entre amigos, disfrutar de las cascadas, de la naturaleza ecuatoriana y sobre todo para salir de la rutina del día a día. Para A la Mano, Roberto Burgos. Joel, te cuento, yo ya estoy lista, cogiendo mis cositas para irme de viaje con todas las recomendaciones que nos dieron en el segmento Próxima Parada. Nos iremos a una pausa comercial, ya regresamos. Inicio de espacio publicitario. Mira a lo que te expones diariamente. Nuestro entorno está rodeado de bacterias, metales pesados, gérmenes, moho, ácaros, virus y demás, los cuales producen infecciones, cáncer, desnutrición, alergias, asma y contagios que pueden ser mortales. La solución a todo esto es Carico, que ofrece una línea completa de sistemas para dormir, purificación de agua, cocina saludable Ultratech y purificación de aire. Finaliza espacio publicitario. Bueno chicos, eso fue todo por hoy. Espero que hayan disfrutado de nuestro programa y no se olviden de seguirnos en nuestras redes sociales que aparecerán por aquí abajo. Y esto fue A la Mano. Five TV presentó A la Mano. Por cortesía de Fundación Integral Vivir con Éxito este 2023 ofrece cursos de gastronomía, panadería y pastelería, costura, belleza, enfermería,
bartender y muchos más. Estamos ubicados en Sauces 1, Manzana F30, Villa 44. Para más información, contáctenos al 0987 54 39 48.